Ҫитес ҫулччен Раҫҫейри мӗнпур тӑрӑхра коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлекен регион операторне палӑртмалла. Пирӗн тӑрӑхра ӑпӑр-тапӑра тӗп тӑвассипе ҫыхӑннӑ мӗнпур тапхӑршӑн яваплӑ компание кӑҫал ака уйӑхӗнчех ҫирӗплетнӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх «Экоцентр» пӗрлешӳ ҫӗнтернӗ. Республикӑн строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерстви унпа вунӑ ҫуллӑха килӗшӳ тунӑ. Раҫҫейри регион операторне палӑртиччен коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейленӗшӗн тӳлемелли хака патшалӑх палӑртайман. Ҫапла майпа ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанисем тарифсене хӑйсене кирлӗ пек йӗркелесе пынӑ. Малашне вара ун пек пулмасть. Хака Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсен служби ҫирӗплетӗ. Унӑн ертӳҫи Марина Кадилова журналистсемпе тӗл пулнӑ май пуласлӑхри ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Каяшсене пухас, вӗсене тиесе каяс, тӗп тӑвас, сиенсӗрлетес тата вырнаҫтарас тӗлӗшпе чылай ыйту сиксе тухать. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва строительство, унсӑр пуҫне ҫут ҫанталӑк министерствипе ҫурт-йӗр инспекцийӗ те куҫран вӗҫертмӗ. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ӗҫ-хӗлне сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗҫ вӗсем. Хытӑ каяшсене пухса вӗсене тиесе кайнӑшӑн тӳлесси унччен хваттер е уйрӑм ҫурт лаптӑкӗнчен килнӗ пулсан, халӗ унта пурӑнакан ҫын шутӗнчен. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсен служби регион операторӗн ӗҫӗсен хакне палӑртнӑ та ӗнтӗ. Ҫапла майпа юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хытӑ каяшсене тиесе кайса тирпейленӗшӗн пӗр ҫыншӑн 74 тенкӗ те 44 пус тӳлемелле пулӗ. Ытти регионпа танлаштарсан пирӗн виҫе пӗчӗкрех шутланать. Ҫитес вӑхӑтра «Экоцентр» пӗрлешӳ хытӑ каяшсен хуҫисемпе, уйрӑм ҫынсемпе, ҫавӑн пекех организацисемпе те коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлесси ҫинчен килӗшӳ тӑвӗ. Ӗҫ-хӗле пурнӑҫлама вӑл коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшпа ӗҫлекен компанисене те явӑҫтарӗ. Коммуналлӑ тӑкаксене саплаштарма патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал ҫӑмӑллӑхпа 314 000 ҫын усӑ курнӑ. Вӗсене 920 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев.